Täna on suurepärane selline vahelduva pilvisusega ilm. Et mina tahan teile rääkida lähemalt 20 minutit, 25 minutit natukene sellest pilvest, et mis asi see pilv on või see pilvetehnoloogia. Ma tulen eest ära siit. Et pilvetehnoloogia... Oi, kõlari juurde ei saa minna. Äkki see on parem koht. Tuleb ikka puldi taha minna. Et mis asi see pilvetehnoloogia on ja kuidas seda kasutada? Et mis loom see on, kuidas seda süüa? Et algatuseks see pilvetehnoloogia on selline kasutusmudel, mis põhineb tehnoloogial. Pilv ise ei ole tehnoloogia, see on kasutusmudel. See on see, et andmed on alati kättesaadavad, ükskõik kus me oleme, eeldades, et on olemas mõni ühendus. Et see on hästi lühidalt räägituna. Nüüd enne kui ma järgmiste piltide juurde lähen, ma teen ühe kiire küsimustiku või küsitluse, et kui paljud saalis olijad on kuulnud selliseid lühendeid nagu baas, jaas ja saas? Ma lihtsalt tean, et Jüri on kuulnud. Aga jah, siis nii, kaks inimest on kuulnud. Ma saan natukene pikemalt peatuda nende slaididel. Et ma tegelikult saan ringi liikuda, nii et ma saan tulla siia taha ja vaadata, et kuidas te näete seda. Tavaliselt kui slaide tehakse, siis millegi pärast kasutatakse seda font kuute. Sõnaga... Põle eriti näha, jah? Aga seda suurt teksti näete, et see on traditsiooniline IT-pilt, kus kuidas tuled saaks äkki vaiksemaks? Õnnestub. Siis näeb pilti paremini. Noh, on ju parem. Et niisugune paras julgustükk on esineda õpetajate ees, kes igapäevaselt selliseid asju näitavad. Ehk siis traditsiooniline IT, kus siis asutuses või ettevõttes on olemas kõik asjad, alustades võrgust, andme salvestussüsteemides, serveritest ja kõik, mis siia juurde tuleb. Et kõik on teie asutuse sees, ehk siis koolimajas on kõik olemas näiteks või firmas. Et see on selline ajalooliselt traditsiooniline IT mudel. Ma võrdleksin seda sellega, et kunagi kui elekter loodi, siis kõigil oli oma väike elektrijaam. Tänapäeval võib ju generaatori ostaks. Et see on see mudel, mis on toiminud aastakümneid, tõenäoliselt natuke aega toimib veel. Nüüd, kui me elektrijaama näite või vee näite teame, et vett saab kaevust, vanasti sai kooguga, et tänapäeval tuleb torust. Et kui me mõtleme selle peale, et me ei pea ülal pidama arvuti võrku ise, ehk interneti hoiab keegi teine, ja samamoodi põhilisi servereid, et seda nimetakse infrastruktuuriks ja seda saab osta teenusena. Ja siit tuleb see lühend IaaS, ehk siis Infrastructure as a Service, ingliskeeles. Aga kasutajate käes või siis selle ettevõtte käes on alates operatsioonisüsteemist kuni kõigi rakendusteni, kõigi nende programmideni, mida igapäeva töös kasutatakse. See on nii-öelda esimene samm, et sa oled midagi välja andnud. Järgmine asi, et platform, see tähendab, et tegelikult ega tava inimene ei pea teadma, mis asi on operatsioonisüsteem, kuidas ta töötab, kuidas käsu reaalt käske anda, tava inimene ei pea seda teadma ja parem on, kui ta ei tea, juhtub vähem muresid. Ehk siis järgmine pilveteenuse liik on osta platformi, kus on siis olemas infrastruktuur ja kus on olemas platform, küll on aga selle kooli või asutuse või ettevõtte enda kätes on siis rakendused ja andmed. Ehk siis andmeid hoitakse ise enda majas, ise enda serverites ja tundub, et see on hästi hea ja turvaline. Noh, eks kõik teavad, et selle jaoks peab olema mõni sõber itimees või palgatud ettevõtte, kes seda aldab. See on teatavasti mingil määral kulu, aga mingil määral ka mugavus. Ja siis viimane etapp pilvest on selline, et kui osta tarkvara või teenust, sellepärast, et tegelikult meil on kõigil oma asja ajada, kes õpetab lapsi, kes vaatab selle üle, et õpetajatel oleks hea õpetada, et õpetajad saaksid tegelda selle asemel, et arvuti juhtmeid ühendada, tegeleksid kas ise enda koolitamisega, laste õpetamisega või mõne muu toreda asjaga, et jääks aega rohkem üle. Ja siis kokkuvõttes sellised valikud täna on, ehk siis neli asja. Traditsiooniline infrastruktuur pilvest osta, platform ja
nii-öelda minu isiklik soovitus on vaadata selle poole, et osta kuhu tarkvara teenusena sisse. Järgnevatel slaidil ka räägin, miks ma nii arvan. Tavaelust toon need samad kaks näidet, et tänapäeval elektrit me ise ei tee ja reeglina eeldame, et vesi tuleb ka kraanist. Täpselt samamoodi võiks tulla kogu infotehnoloogia ja kommunikatsiooniga seonduv kuskilt, mille üle ei peaks muretsema, sest IT on täna nii-öelda tavakasutuses olev asi ja tavatarbimises olev asi. Ehk siis mudelite võrdluse koha pealt, selle esimese poole pealt, kui hoida kõik enda käes, siis on väga suur kontroll on asja jõul, aga selle asjal on oma hind. Kui anda kõik välja, siis asi läheb oluliselt efektiivsemaks, tekib kokkuhoid, aga on olemas ka teatud riskid. Et teatavasti maailmas ei ole sellised asju, et kõik on hästi, alati kuskil mingi nüanss on, aga nendel nüanssidel ma ka peatun varsti. Nüüd ressursside planeerimisest, et kui meil on kaks telge, on IT-le kuluvad ressursid ja meil on aeg. Ja me eeldame, et IT nii-öelda kasutus järjest kasvab. Teeme siukse ilusa 45 graadise nurga lineaarse graafiku. Ja kuidas siis reaalne elu välja näeb? Et reaalne elu näeb välja selline, et kui me ise tahame hoida enda majas serverit või servereid või arvuteid, siis me peame selle asja soetama ja siis me leiame talle rakenduse. Ja siis tekivad tegelik kasutus näiteks on selline. Ja ühel hetkel tavaliselt tekib siis selline koht siin, et kui siin on meil alakasutus, siis ühel hetkel võib tekida meil puudujääk, et kas võimsust ei ole piisavalt, arvutid lähevad aeglaseks, interneti ühendus, see toru ei ole piisava jämedusega. Ja tavaliselt tekib niimoodi, et noh, ma ei tea, näiteks korraldate koolis suure ürituse, suure konverentsi ja tulevad külalised ja siis jookseb see võrk millegipärast kinni või see süsteem ei tööta, sellepärast, et on hetkeline ressursi puudujääk. Ja siis võib juhtuda, et investeeritakse järjest edasi, aga hoopis kasutus langeb. Et õnneks, kui vaadata praegu nagu rahvastiku demograafiat, siis mul on hea meel, et meie laste arv koolides tulevikus kasvab, vähemalt järgneva 5 aasta jooksul. Kui me vaatame riiklikult, nagu kuidas planeerida IT-d, siis demograafias kasvab. Aga see võib ju muutuda. Nüüd siin tekib meil tohut ülejääk, kui me oleme traditsioonilise mudeli peal, oleme ostnud endale asjad, ega neid ei saa lihtsalt nagu ära visata või ära kinkida. Nad elavad oma aja lõpuni. Nüüd vaatame seda teist mudelit, et kui me kasutame kas osaliselt või täielikult pilvemudelit, siis täpselt sama graafik, alustame täpselt sama moodi. Et see on see, kuidas me ennustame, et kasutus on. Ja tegemist on madal alginvesteeringuga sellepärast, et põhimõtteliselt me maksame selle eest, mida me tarbime konkreetselt. Ja siis see on niisugune reaalne graafik, kuidas elu reaalselt käib. Meil ei teki kordagi puudujääki ja see ei teki ka ülejääki ja alakasutus on minimaalne. Nüüd pilvemudeli eelised. Ma räägin eelistest enne, kui ma räägin nendest ohtudest. Et asi peab olema tasakaalus. Et nagu ma mainisin, et maksate kasutuse eest, mitte IT-ressursside omamise eest. Nüüd siin on üks aga. Ja see aga on selline, et kus see raha tuleb ja tegelikult on koolijuhtidel ja ministeeriumites igal pool on kõigil on ju kaks taskut. Ühes taskus on majanduskulu ja teises taskus on investeeringud, piltlikult öeldes. Ja senikaua, kui meil ülevalt poolt ka Euroopa struktuurfondidest raha jagatakse ainult nagu investeeringuteks, siis seal on väga suur kiusatus, et muidugi investeeringu raha eest ostame endale serveri, ostame endale uue rakenduse, ostame endale süsteemi ja siis edasi oleme edas, et kuidas seda nagu üleval hoida. Et see on see koht, kus peaks nagu vaatama asja teispidi, et võib-olla on mõistlikum maksta kõrgemat haldustasu ja mitte sellist suurt investeeringut teha.
aga võimalikult maksad kasutuse, mitte selle ressursside omamise eest. Omamine on tegelikult kallis. Nüüd me teame seda planeeritavat kulu ja samas, kui meil on lühiajaliselt vaja täiendavat ressurssi, siis me saame seda laiendada. Kui me teame, et suvel näiteks, kui lapsed puhkavad, õpetajad samuti, siis tõenäoliselt see ressursi kasutus ei ole nii suur, et siis nendel kuudel on võimalik vähem maksta. See võiks olla täpselt samamoodi üks eelis. Nüüd, mis on nagu tore, et seda saab suhteliselt kiiresti kasutusele võtta ja kui on vaja laieneda, siis ka need laienemised käivad suhteliselt kiiresti. Ja pärast toon ka ühe nellise, kuidas on case study eesti keeles, näidis juhtum. Aitäh. Et kui enamuse päevast räägid inglise keeles, siis tekib vahest raskusi palju maamadast. Et saab momentaalselt kasutusele võtta ja pärast selles näidisjuhtumis ma ka räägin, kuidas me lennusadamast seda tegime. Nüüd arvuti maailm areneb hästi kiiresti, nagu me teame, et iga paari aasta tagant on uus versioon, mis on selline suurepärane rõõm, et saab jälle uue versiooni selgeks õppida. Et esimesed kaks päeva võib olla natuke ebameeldiv, aga tavaliselt see läb üle. Et pilvetehnoloogiat kasutades ei pea ka nagu nende versioonide pärast muretsema, et tegelikult see pilveteenuse pakkuja hoolitseb selle eest, et on kõige uuemate turvapaikadega versioonid ja see tagab ka selle arengu, et me tõepoolest käime ajaga kaasas. Nüüd kuluefektiivsusest ma olen täna juba päris palju ja päris pikalt rääkinud, et mis pilvemudeli selle poolsed eelised on. Siia maali on kõik olnud siuke ilus ja tore ja vahva ja roosa, aga nüüd tuleb üks slaid, mis räägib pilvemudeli piirangutest. Ma mõtlesin, et alati on ju kaks poolt olemas või mündil on alati kaks külge, et mis asjad on pilvemudeli piirangud ja mis on nagu need esimesed argumentid, kui te oma majas arutate, et äkki läheks pilvemudeli peale, siis alati on ju olemas nende asjade pooldajad ja veidi kriitilisemad või konservatiivsemad või rahulikuma vaatega inimesed. Siis tavalt esimene argument on selline, et me sõltume hästi palju andmeside ühendustest. Ja täiesti õige väide, et ega siis pilvemaailmas on see, et kui sul ühendust ei ole, kui sul andmeid ja tehnoloogiat enda käes ei ole, siis sel hetkel sa seda kasutada ei saa. Nüüd jälle tuleb nagu hinnata need riskid ära, et mis on nagu kriitiline tegevus või kriitiline toiming. Ja need ettevõtted, kes 7-24 peavad töötama, siis nad peavad sellega arvestama, kas ära dubleerima ühendused või midagi hoidma oma maja sees või hoidma mingisugust muud varianti, et kui peaks juhtuma selline ebatavaline asi, et ühendus ära kaob, siis tuleb edasi elada. Kui me praktikas võtame, siis kas te mäletate seda, millal näiteks viimane kord teil internetiühendus või side katkestus oli, elektrikatkestus? Mäletate, on olnud, jah? Et kui te ütlete, et see on kogu aeg olnud, siis tõenäoliselt tuleb mõelda, kuidas see saada paremaks. Et enne, kui see ei ole normaalseks läinud, võib-olla kõik asju pilve ei ole mõtet panna. Teistpidi tuleb ka vaadata seda, et kui kaua te suudate elada ilma selle ühenduseta. Et kas see on tundides mõõdetav, on see mõõdetav päevades. Et ei tea, kui näiteks e-kooli hinded on täna ju pilves. Osadel õpetajatel on ta endiselt paperi peal olemas. Osad enam ei kasuta paperi peal. Et peasit nad alles on. See on nagu see oluline komponent. Et kui õpilased kaks päeva ei näe oma indeid, et kui suur katastroof see on iseenest. See on see riskide hindamise küsimus. Nüüd järgmine piirang on funksionaalsus. Võib olla pilves teatud mõttes väiksem kui teie oma masinas olev asi. Sest ikkagi ta käib üle interneti ja seal on need asjad ära optimeeritud. Et enne kui pilvemudeli peale minna, tasub selle funksionaalsus üle vaadata, et noh, Microsofti näitel, kui teha kontoritarkvara Office'it kasutada tõesti üle veebi ainult,
nii et oma masinas ei ole mitte midagi, siis kõiki funksionaalsusi seal ei saa kasutada. No üks näide on, et kui sul on parooliga dokument, siis seda sa veebis niisama avada ei saa, et sa pead oma masinasse tegema. Kui see on teie jaoks ülioluline teema, siis ei ole mõtet asja pilve panna. Et neid asju ei ole palju, aga need asjad tuleb enne selgeks teha. Ja kolmas asi on mis tegelikult nendest piirangutest vaatajat on kõige suurem, on see kontrolli vähenemine ja sõltuvus teenuse pakkujast. Ja üks asi, mida ma see kirja ei pannud, on hirm. Sellepärast, et tegemist on uue asjaga ja et kui sa ikkagi annad enda käest mingi asja ära, et kuidas siis ma hakkama saan. Veidi kogenemad inimesed, kellel on nagu lapsed on juba nii suured, et on kodust ära läinud, siis kindlasti neil tuleb meelde see tunne, et kuidas mu laps nüüd läheb kodust ära ja kuidas ta nüüd hakkama saab. Aga saavad küll, väga hästi saavad hakkama. Nüüd üks kiire näide selle kohta, et millised on nagu võimalikud stsenaariumid, et mida saab nagu paremini teha. Et ma ei tea, kuidas teil täna on e-mail korraldatud, et kas teil on olemas e-maili grupid, kas teil on olemas, kas te kasutate üheaegset autorlust selles mõttes, et kui on mingi projekti töö, sul on üks dokument, kas te kasutate seda, et mitu inimest saab ühel ajal seda dokumenti täiendada, dokumenti vaadata, dokumenti editeerida. Editeerimine on vist eestikinna sõna, eks? Aitäh! Ja täpselt samamoodi kalendrite jagamist, et osade inimeste jaoks on täiesti loomulik see, et ta näeb oma gruppi või selle seltskonna, kus ta parasjagu on, nende teiste inimeste kalendreid, sest et see aitab palju paremini elu planeerida. Et kui kõigil on need pabermärkmikus või omaette kuskil erinevates süsteemides, siis näiteks koosoleku korraldamine selle korraldamine ise võtab väga palju aega. Teispidi, kui nad on ühes süsteemis, ta käib kolme klikiga ja sa näed, millal inimesed on vabad, millal nad saavad tulla ja kuidas seda asja teha. Ja üks mõte on ka veel, et kui teha koosolekuid niimoodi, et füüsiliselt ise kohal ei ole, siis ka see on osaliselt pilvetehnoloogial põhinev. Et mina näiteks isiklikult võin öelda, et minu lapsed ja abikaasa on palju õnnelikumad, kui ma teen videokonverentse selle asemel, et ma kuskil ära lähen. Et reisid on tore, aga kui seda on liiga palju, siis jõuab teise järgmusse. Ja no loomulikult ka personaalsed leheküljed ja blogid, aga ma teeks nüüd ühe küsimuse jälle, et tõske käed need, kes kasutab rohkem kui kahte elektroonilist seadet. Ütleme, et telefon, ma eeldan, et on üks, arvuti on teine, aga kes kasutab ka kolmandat, neljandat või viiendat seadet? Voilà! Et ma saan rääkida jälle oma isikliku kogemust, et meil peres on päris mitu seadet ja mul on täiesti üks kõik, millise seadme ma kätte võtan. Ma saan oma meilid, kalendri, kõik gruppide vahendid, videokonverentsid, on see siis läbi Skype, on see läbi Linki või mõne muu tehnoloogia abil, ma saan kõikidest seadmetest need ära teha. Ja selle pärast, et minu andmed on pilves. Teiseks, mul on nagu selles mõttes hea ja rahulik magada, et teate, et inimesi saab jagada kaheks. Need, kes on juba andmed ühe korra elus ära kaotanud ja need, kes veel ei ole. Et mina kuulun sinna esimesse gruppi. Et mina olen alustanud nagu nullist, et ükskord kõik asjad ära kadusid. Ja siis iga kord, kui näiteks, kui teate, et kui sa helistad kellelegi tuttavale inimesele, kes sa igapäevaselt suhtad, ja sa helistad talle, siis reegna sa tead, et ta näeb, et sa helistad. Ja siis kui ta ütleb sulle, et tere, et kes sa oled, siis tekib tunne, et sa ju näed. Siis ta ütleb, et ei, ma ei näe, et mul telefon läks katki, varastati ära, kus märga keskkonda, et mul ei ole ühtegi numbrit, mul ei mitte midagi, et ma hakkan taastama. No siis mul tekib sama küsimus, et aga kus sa eile olid? Et miks sa oma asju ära ei sükroniseerinud, kas pilve või siis vanasti sai USB pulga peale panna. Et elu on kordades lihtsam ja kui tehnoloogia vahetub, siis uue seadme kasutusele võttul on täpselt sama, et 2 minutit ja kõik töötab. Et need on nagu puhtad eelised. Nüüd senaariumid pilvemudeli kasutamiseks.
Kas selline asi, selline lause on teile tuttav? Olete kokku puutunud? Et eriti kui teil on mitu USB pulka, et no kuhu peale ma selle panin? No ei ole siin, no siin ei ole, siin ka ei ole. Ja käed hakkavad juba värisema, et no tähtis dokument on kadunud. Või siis kui kasutatakse võrgukettaid, et kas ma panin selle, et see on arvutis, kas ma panin G, H või N peale, ma käin kõik läbi. Et juhtub. Ja siis on see sama küsimus, et millal ma oma dokumenti viimati varundasin. Tavaliselt see küsitakse siis, kui ühel hetkel avastad, et sul ei ole enam midagi. Ja siis on see tere tulemust. Grupp number 2, kes veel ei ole andmeid kaotanud, siis nad saavad gruppi number 1. Ja siis, kui on kuskil varukoopia, siis osad on proovinud, et mul on varukoopia olemas. Paned selle CD või lindi või USB või kõvakette või mis iganes paned ja selgub, et see ei tööta. Ja niisugused asju juhtub. Nüüd unustage see kõik ära, see eelmine slaid. See on kõik minevik. Ja kui ei ole, siis ma ennustan, et see varsti saab. Ja mida rutem see eelmine slaid, see slaid minevikuks saab, seda parem. Et tänapäeval ega siis see ei tähenda, et ei peaks tegema või inimesed ei võiks teha endale kuskile kõvaketta peale varukoopiat. See võib ikkagi ära kuluda vahest. Ja tavaliselt tasub seda hoida mitte kodus, vaid kuskil mujal. Et ega siis tuli ja vesi jävitavad kõike. Aga ma usun, et kui andmed on pilves, siis nad on natukene parema tehnoloogiaga varundatud, kui me seda kodus või koolis suudame teha. Ja otsimine on ka lihtsam, kui nad asuvad pilves, et otsitakse tavast ühest kohast. Nüüd, kuidas see pilve minek välja näeb? See on selline, võiks olla, ma arvan, traditsiooniline pilt, et meil on üks server, meil on paar arvutit, on need lauaarvutit, paar sülearvutit ja mõni sülearvuti käib ringiga. Et see on täitsa nagu täna veel toimiv senaarium. Siis ühest serverist jäi väheks või mis teine asi, et tuli mingi uus rakendus, tuli, ma ei tea, raamatumisprogramm, tuli mingi uus gruppide tarkvara kujundusprogramm ja loomulikult IT-mehed müüsid kaasa ka uue serveri ja ühe serveri veel. Siis toimus see, et on vaja meil täiendavad kettapinda, osteti üks kettakast, osteti teine kettakast, siis on mingisugune varundusseade, et see on selline traditsiooniline maailm, nagu on olnud aastaid. Siis selle jaoks, et välismaailmaga suhelda, teatavasti internetis on liikvel ka pahalased, kes osaliselt mõtlevad selle peale, kuidas meist kasu lõigata. Ehitatakse tulemöör, mis kujundlikult näeb selline välja. Ja nüüd on siis see mõnus interneti pilv. Tehnoloogia on edasi läinud. Te olete kuulnud ilmselt sellest kontseptsioonist, et lapsed ja õpetajad ja osad koolijuhid tulevad tööle oma seadmega, sellepärast, et kahjuks meie riik veel ei ole nii rikas, et suudaks kõiki tipptehnoloogia varustada. Et tullakse tahvelarvutitega, tullakse täna nutitelefonidega ja siis on see probleem, et kuidas ma sinna võrku saan turvaliselt. Et läbi selle tulemüüri, kui see korralikult ära konfigureerida. Nüüd hakkab see pilveteema, et kui pilves hoida rakendusi, hoida andmeid, kogu seda tarkvara nii-öelda käitada pilvest, et mis moodi see elu käib. Et kõigepealt osad andmeid, mis teil enne maja sees olid, need kolivad interneti, ehk siis turvalisse serverikeskusse. Tõenäoliselt on see mingi teenusepakku ja server. Et on see kohalik telekommunikatsiooni firma, on see rahvusvaheline firma. Et seal päeva lõpuks hästi lihtne arvutus on, et majanduslikud arvutused panevad need asjad paika. Ja seal on ka pooldajad ja vastased, et kes ütleb, et tuleb asju hoida kindlasti oma maal, ei tohi riigipiirist lahkuda. Kindlasti on sellised asju, mis ei peaks lahkuma kunagi riigi territooriumilt. Aga on ka väga palju asju, kus tegelikult ei ole vahet, kus nad asuvad. Et lihtsalt määrab ära see kogu investeering või kulu, et kui palju see asi maksma läheb.
et ühe serveri andmed saab panna pilve teise serveri ja siis selgub, et kettaruumi ei ole enam vaja, varundust ei ole enam vaja ise sellega tegeleda. Ja siis lõpuks inimesed teevadki tööd sealt, kus nad parasjagu on, et me kõik muutume mobiilsemaks. Täna, kui natukene nagu sellest IT koha pealt hästi kiiresti räägin, et on neli põhilist trendi, et asjad lähevad mobiilsemaks, ehk siis ühel või kas homme või ülehomme või aasta või kahe pärast ikkagi enamus asju tehakse ära selliste taskuseadmetega, et on ta siis 4-tolline, 7-tolline ja 10-tolline seade. Ja selline nagu loov tegevus käib suurte puutetundlike ekraanide taga. Et mobiilsus on üks trend, teine asi on sotsiaalmeedia või sotsiaalsus. Et tänapäeva noortel, ma arvan, et seda te teate minust paremini, et neil on millegi pärast väga suur vajadus kogu aeg olla kas siis Facebookis, Twitteris või sotsiaalselt nähtav. See on nende jaoks nagu olulisem kui see reaalne elu. Paraku kahjuks. Ja näiteks oma laste pealt ma vaatan, et e-maili, hästi naljakas, et kui ma saadan lapsele e-maili, siis ma pean talle üle helistama, et kuule ma saatsin sulle e-maili. Kui mina tahan temaga suhelda, siis ma pean minema kas Facebooki chati või kuskile sinna. Ja siis, kui nemad tahavad midagi, siis nad kirjutavad mulle ka e-maili, siis ma loen seda. Ja kui nad chativad mu ka, siis nad üritavad ma kuidagi eestmise kontakteeruda. See on oluline teema täna, et kas me tahame või ei taha. Et meeldib see meile või ei meeldi, aga see tuleb. Siis kindlasti on hästi oluline teema big data, ehk siis andmed, mis on seal kuskil pilves ja võidavad need, kes oskavad neid andmeid teha tava inimestele söödavaks. Et need on nagu põhilised trendid. Nüüd ma lubasin teile, et ma räägin ka ühest praktilisest näitest. Ja praktiline näide oli siis Meremuuseum. Et enne pilve minekut neil puudus gruppi töö. Puudusid serveri lahendused, kasutati hästi palju erinevaid e-maili võimalusi, nii nagu kellelegi meeldis, kes kasutas Gmaili, kes kasutas Hotmaili, kes kasutas Mail.ee-d erinevates kohtades. Osaliselt kasutati kontoritarkvara ja ka erinevad versioonid, kuidas keegi harjunud oli. Et kuidas pilve mindi, et nad proovisid tasuta 3 kuud Office 365, inimesed harjusid sellega ära. Ja tekis see kasutusharjumus ja vaatad, et saab hakkama ja täitsa tore on. Elu läks palju lihtsamaks sellepärast, et sa nägid, mida kolleegid teevad, gruppitöö toimis. Ja siis nad otsusid selle kasutusele võtta. Migreerisid erinevatest e-posti lahendustest ühele e-posti lahendusele. Ja pilvepõhine faili hoidla gruppitöö ja kõik see asi ära tehti tegelikult 2 päevaga. Te mäletate seal selle graafiku pealt, et alginvesteering oli suhteliselt väike ja ajaliselt see asi toimis hästi kiiresti. Nüüd tahavad ju ka numbreid näha, siis ma panin ka siia ühe sellise võrdluse, et milline on tarkvara rent traditsioonilise IT puhul ja milline on pilveteenuse puhul. Üks asi, millest tavaliselt ei räägita, ja selle asja nimi on elektrikulu. Et teatavasti koolijuhid näevad seda sellepärast, et nendel on üks suur eelarve ja ma saan aru, tänapäeval on antud koolijuhtidele ka see vabadus, et ta saab otsustada, kus teatud määral, kus ta seda raha kasutab. Mina soovitan kõigil teha nagu investeerida paar tundi sellesse, et vaadake oma arvutid, serverid üle, et seal taha on kirjutatud nende energiatarve ja füüsikatunnis me oleme käinud, et me oskame need tehted ära teha, et Eesti Energia või siis teie energiapakkuja kodulehelt saate hinnad ka, et vaadake, mis teil kuus maksab see, kui teil server seal serveriruumis tiksub. Või see, et kui palju te võidate, kui arvutid õhtul välja lülitada või teha mõni programm, mis nad välja lülitab. Et sealt tuleb päris oluline kokkuhoid. Ja teine kokkuhoid on ajas ja rahas ja kõigis muudes niisugustes asjades, et seda tegelikult siin ei ole veel kajastud. Siuke lugu. Siis kuna ma tean, et te vaatate neid slaide ka pärast, siis ühe slaidi mitte siin lugemiseks ma panin, kus on natukene materjale, et mida Microsoft teeb. Et sellest ma täna ise ei räägi, et kallid kolleegid räägivad natukene sellest. Aga soovitan külastada. Nüüd
minu poolt slaidide koha pealt kõik, et väga tänan teid ja hea meelega, kui teil on küsimusi, siis annan parima, et nendele vastata nii palju kui maskan. Meil on mikrofon ka ja kuna seda sõnul lindistatakse, siis on hea küsida mikrofoni, siis need, kes pärast vaatavad, kuulevad ka küsimust. Ja need, kes praegu vaatavad juba ka tegelikult. Jah, kes meidu. Praegu vaatavad, otse olekandes. Kas kellegi on küsimus? Olge tõstke käsi, siis ma näen kohe. Ei ole julgeid. Tundub, et kõik on nii selge nagu sulavesi. Ma küsin ühe küsimuse, mis on võimalik paljudele peades olemas. Rain, sa oskad nii hästi nii asju juba seletada. Eks siis, kui me räägime kogu pilves olemisest, siis ongi see, et kus see need andmed ja need asjad tegelikult on, kas nad ongi kuskil pilve peal? Et see võib olla tekib paljude küsimuste, kui me räägime mingisugusest müstide pilvest, kus nad tegelikult asuvad ikkagi? Nad asuvad tavaliselt hästi ventileeritud, hästi konditsioneeritud, turvaliselt kaitstud, kõrgemale tõstetud põrandaga serveriruumis. Nüüd, kus see serveriruum füüsiliselt asub? Et see võib asuda seal Elioni serveriruumid on Sõle tänaval, natuke on ka Endlas, on Koorti tänaval, et see on üks võimalus. Teine võimalus on, et nad asuvad Eestis mõnes muus kohas või asuvad siis Amsterdamis, Dublinis, Soomes, kus iganes. Et tegelikult seal ei ole tähtsust. Oluline on see, et need asjad on kättesaadavad. Ja tõepoolest, et kui see on väljas pole Eesti riigi piire, siis üks kord on esinenud juhus, see oli 2007, kui meil oli küberrünnak, kus välisühendused lõigati ära ja siis tõepoolest välismaal asuvas serverisse ligi ei pääse. Noh, see kestis kaks nädalat kõik kokku väikeste katkestustega. Tegelikult kahe päeva pärast olid asjad olemas. Et ma ei tea, et kas koolides on nii kriitilisi asju, mis peavad olema 24-7, et kiirabi tõenäoliselt oma andmebaasi kuskile kaugile ei pane. Küsimus on sealt. Milles see võib ole tingitud? Kui asutus läks alguses pilve, siis Outlooki kasutamisest lehelt sai kohe linkiga SkyDrive ja vastupidi vahetada. Aga nüüd nagu öeldi, et läks Office'isse, nüüd on Outlook, web Outlook avab eraldi parooliga ja seal on lausa link olemas SkyDrive, kui sinna vajutada, siis tuleb kiri, et see töötajaga vastupidi. SkyDrive tuleb eraldi parooliga minna ja web Outlooki eraldi parooliga. Kui üles mõlemal on linkid, no, et nagu saaks kiiresti vahetada. Milles ole tekinud? Raske öelda selles mõttes, et ma ei tea, kas te Active Directoryt kasutate ja muud sellist tehnoloogiat, et ma usun, see on tehnoloogiliselt lahendatav, sest ma isiklikult sellist probleemi millegi pärast ei evi, et ma sisenen arvutisse ühe korra ühe parooliga ja kõik ülend asjad avanevad. Ma arvan, et see on tehnoloogiliselt lahendatav, et äkki pärast võtame selle teema eraldi. Et sinna leiame kindlasti lahenduse, et see ei peaks niimoodi olema. Ja. Meil tuleb tegelikult pause, siis võib-olla saavad siin ja. Juba targemad. Vaatame. Nõu anda kindlasti, aga tore, küsite nii. Katsume selle probleemi ära lahendada, see ei peaks nii olema. Nii, olge head, andke märku, kes julgeb küsida veel. Kas üks küsimus on tagant? Aga jah, ütle abrakadabra ja siis ja, selle nii, tööle läks. Tervist. Mul selline küsimus, et teil oli seal hea ülevaatlik slaid kulude ja hinnastamise kohta, ja. Mis näitas siis nii-öelda migratsioonikulusid. Ja hilisemat võitu litsentsikuludelt. Et mul küsimus, et kuna sellise mudeliga on andmed, ütleme, teie valduses, siis kuidas selle tuleviku teenuse kuludega on? Kas te fikseerite nad mingiks ajaks ette või see saab olema iga aasta selline võimalik üllatus? Ma ei usu, et seal väga üllatusi saab tulla, sellepärast, et nagu ma ütlesin, et see esimese slaidiga, et tegemist on selle kasutusmudeliga ja pilvetehnoloogias ei ole tegelikult niimoodi, et seal konkurents ei ole. Ja kui on konkurents mingil alal, siis ma ei usu, et hindade koha pealt üllatusi väga saab tulla. Et selles mõttes, kui seda karta, et täna panna asjad pilve ja täna on hind selline ja homme on siis, ma ei tea, kolm korda suurem, siis ma isiklikult sellesse ei usu, sellepärast, et pilveteenuse pakkujate vahel saab valida.
ja seda, et nagu maailmas kõik hinda tõstaksid, ma ei usu, ma pigem usun seda vastupidist trendi. Sellepärast, et analoogne näide on telekomi ettevõtetest. Et kui me täna vaatame, siis üks asi, meil kõik hinnad tõusevad, energiahind tõuseb ja kõik muud asjad tõusevad, aga mobiiltelefoni kulud tegelikult ju kõneminutid ja andmeside ja kõik need langevad, need on langustrendis. Ja puhtalt sellepärast, et meil on kolm operaatorit, kes omavahel konkureerivad. Viljuteenuste maailmas on täpselt samamoodi. Siin on kohalikud pakkujad, on rahvusvahelised pakkujad ja rahvusvahelised on hästi palju neid pakkujad. Nii et seal on võimalus valida. Et see peaks andma selle turvalise tunde. Ja loomulikult on ka lepingus ära fikseeritud hinnad. Nii et seda hirmu ma ei näe. Kas ma tohin ka küsida, et kas, kui paljud täna hoiavad oma andmeid kuskil pilves? Nägid? No, ma ütlen, et 54,5% saalist kiire rehkendus. Siis eks ta on, võtab natuke aega, aga ta on samamoodi, kui inimesed hakkasid interneti panka kasutama, et ei tea, kuidas see toimib. Tänaseks on see saanud täiesti, kuidas on commodity eesti keeles, Virgi? Igapäevane kasutus, jah. Veel, kas keegi julgeb, tahab küsida? Või mõtteid avaldada? Või kogemust jagada, et pilv on kas väga hea või on teistsugune kogemus? Küsimus ei ole, siis mina väga tänan teid. Üks küsimus, väga hea. Te rääkisite siin, et kui nüüd asjad pilve viia, siis ei ole majas vaja hoida servereid. Samas, kui ma kasutan Active Directory't, domain controllerit, siis tegelikult tänasel päeval ma pean ikkagi serverit majas hoida. Et kas te oskate öelda või kas on ette näha, et ka näiteks see asi läheb mingil hetkel pilve, et sisuliselt, mida ma majas vajan, on ainult interneti ühendus? Ma arvan, et see on juba täna olemas, täna tehtav, et... Aga hea. Et jah, et ma aldan ühte pilveteenust Tallinna Polütehnikumis ja vastus heale kolleegile Polütehnikumist on, jah, oleks võinud pöörda otsa minu poole, on tegelikult see, et enne Office 365 oli sükkene teenus nagu laivet edu saadaval ja meie kooli hakkas seda kasutama juba laivet edu ajal ja tõepoolest laivet edu ajal oli SkyDrive täpselt samasugune seal teenuste pundis, nagu ta on täna Hotmaili kasutajatele kõigile nähtav. Peale seda, kui see teenus läks uue nimetusega ja sinna tuli ka uusi võimalusi juurde, ehk Office 365, siis need nii-öelda vanad või need samad SkyDrive kontod, mis on siis seotud Hotmailiga, seoti sealt nende Office 365 kontode küljest lahti ja sinna peab tõesti sisenema eraldi minnes aadressile skydrive.com ja logides eraldi sisse. Aga Office 365-ga tuli nii-öelda uus SkyDrive versioon, see on SkyDrive Pro, mis on natukene teine teenus, see töötab SharePointi otsas. Nii et ma võin sellest hiljem tuleb ka ettekanne rääkida, aga et kõik oleks siis teadlikud, et see ei ole mingisugune error, vaid see peabki nii olema. Ja teine küsimus oli, et kas on võimalik sünkroniseerida AD-d pilvega, jah? Jah, see võimalus on täiesti olemas, et lisaks siis nii-öelda levirühmadel on võimalik luua pilves nii-öelda security groups, on siis turvarühmad. Turvagruppid, jah. Ja põhimõtteliselt mitte ainult siis nii-öelda maja sises, et arvutid ei ole võimalik panna sünkroniseerima või käima vastu nii-öelda pilve, vaid ka kõik teised teenused, nagu kui te kasutate näiteks IT-akadeemiat, siis te ei pea siis enam eraldi kontosid looma, suudab IT-akadeemia ise käia vastu pilve ja nii edasi. Et selles mõttes on see täitsa olemas, aga jah, mõistlik on see nii-öelda üks server sinna maja sisse jätta ja see nii-öelda AD hoida dubleerituna, selle jaoks on olemas nii-öelda sünkroniseerimistööriist täitsa, mis hoiab siis nii-öelda sünkroniseerib ära paroolid nii teil majas sees kui pilves ja nii edasi. Et ja õigused ka. Ja see on selle jaoks kasulik, kui peaks tõesti olema interneti katkestus, siis teil majas sees on kõik asjad, see server. Kõik asjad olemas, aga põhimõtteliselt saab panna otse vastu pilve käima. Loodan, et oli vastus. Jah, kohe anname üle teile. Mille päästi tehniliseks pidage vastu, kuna varsti saate näha, kuidas see tehniline töötab. Küsin sellepärast, et nad äkki huvitab kõikega. Saab installida selle sünkroniseerimisvahendi ju arvutisse. Ja ma saan aru, et alati vaatab viimast versiooni. Vaat mis juhtub siis, kui ma, ja ma kasutan oma praksialt nüüd uut loodud SkyDrive kausta, nii et ma nagu üldse ära. Kui ma hommikul unise peaga kustutan kõik ära, huvitab, kas on võimalik taastada või ei ole?
oma sellest kaustast ja sünkroniseerimine juba toimus. Ma saan rääkida oma isiklikust kogemust ja siis äkki aitad. Minu isiklik kogemus oli ka selline, et mul on mitu seadet ja täpselt nagu sa kirjeldasid, et unise peaga, see ei olnud küll hommikul, see oli õhtul unise peaga, kustutasin kõik asjad ära, igimi ma muuvisin nad kuskile mujale. Ja siis järgmine samm oligi see, et kui pillu oli puhas, aga kuna muud seadmed on alles, kus sul on see koopi olemas, siis ühe liigutusega ma sain nad tagasi tõsta. Et ütleme, niimoodi on, et ta ongi mõeldud, et kui sa tahad ära kustutada, siis ta kustubki igalt poolt, aga seal peab mõistus vahel olema ja tavaliselt need asjad mujal lähevad siis prügikasti, kus sa pead need ühe liigutusega veel ära kustutama. Kus ikka väga tahad, saad andmetest lahti küll, aga sa pead ikka väga tahtma, aga tahad sa kommenteerida seda? Okei, ma räägin sellest oma ettekande ajal, teeme nii. Väga hea, reklaam. Täpselt, et teil on juba teada, mis tuleb peale lõunat, aga ennem kui muidugi lõunal saame minna, kas on kellegi veel üldse küsimusi ja siis muidugi on meil ühed esine veel, aga ongi, kas sa tahate küsida veel Raini käest? Rain, kas sa jääd veel siia natukasega või sa jooksed kohe ära meie jäänast? Ma kahjuks lubasin ennast esinema ühele teisele konverentsile ka. Sel juhul peate kasutama kohe võimalust. Muidu ma jääksin. Kes tahab küsida? Microsoft Eesti juhi käes praegu hetke veel küsimusi. Aga ma panen siia selle kõige viimase slaidi. Pane, näita. Kõige viimase slaidil on mu meili aadress hästi väikselt. rain.laanet@microsoft.com ja meili ma ikka üritan 724 lugeda, et kirjutage, joonistage ja ärge kartke kirjutada ja ärge kartke jagada tagasisidet, et kui teil on mingi rõõm või mure Microsoftiga, siis kirjutage, jagage. Et väga hea meelega aitame ja väga hea meelega saame targemaks, kui on midagi kellelgi väga hästi läinud. Et suur-suur aitäh teile!